Rien ne sert de courir. Il faut partir à point. Une grenouille. Une grenouille. Une grenouille vit un bœuf. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur. Disant, regardez bien, ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni! M'y voilà? Pas du tout! M'y voici donc! Vous n'en approchez point! La chétive pécore enfle si bien! Quel crevat! Tout petit prince a des ambassadeurs, tout marquis veut avoir des parts. Yes! Il faut, autant qu'on peut, obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. De cette vérité, deux fables feront Entre les pattes d'un lion,
taire. Assez à l'étourdir. Le roi des animaux, en cette occasion, montra ce qu'il était. Il lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat lui affaire? Cependant, Cependant, il advint qu'au sortir des forêts, ce lion fut pris dans des rets dont ses rugissements ne le purent défaire. Sire Rat accourut et fit tant par ses dents qu'une maille rongée emporta tout l'ouvrage. Patience et longueur de temps font plus que... Patience et longueur de temps font plus que... Patience et longueur de temps font plus que force ni que rage. Yes! L'autre exemple est tiré d'animaux plus petits. Le long d'un clair ruisseau buvait une colombe. Quand se penchant sur l'eau, une fourmi y tombe. Et dans cet océan, on eût vu la fourmi s'efforcer, mais en vain, de regagner la rive. Aussitôt, la colombe usa de charité. Un brin d'herbe dans l'eau par elle étant jeté, ce fut un promontoire où la fourmi arrive. Se sauve, et là-dessus passe un certain croquant qui marchait, les pieds nus. Ce croquant, par hasard, avait une arbalète. Dès qu'il voit l'oiseau de Vénus, il le croit en son pot et déjà lui fait faire. Tandis qu'à le tuer, mon villageois s'apprête, la fourmi le pique au talon. Le vilain retourne la tête, la colombe l'entend part et tire de l'eau. Le souper du croquant avec elle s'envole, point de pigeon pour une obole. Un jour,
sur ses longs pieds, allait, je ne sais où. Le héron au long bec, emmanché d'un long cou. Il côtoyait une rivière. L'onde y était transparente. Ainsi qu'au plus beau jour, comme mère la carpe, il faisait 1000 tours avec le brochet, son compère. Tous approchaient du bord, l'oiseau n'avait qu'à prendre. Mais il crut mieux faire d'attendre qu'il eût un peu plus d'appétit. Il vivait de régime et mangeait à ses heures. Après quelques moments, l'appétit vint. L'oiseau, s'approchant du bord, vit sur l'eau des tanches qui sortaient du fond de ses demeures. Le mets ne lui plut pas. Il s'attendait à mieux et montrait un goût dédaigneux. Moi, des tanches, dit-il. Moi, héron, que je fasse une si pauvre chair. Mais pour qui me prend-on? La tanche rebutée, il trouva du goujon. Du goujon? Oh, c'est bien là le dîner d'un héron. J'ouvrirai pour si peu le bec. Oh, Dieu ne plaise. Il l'ouvrit pour bien moins. Tout alla de telle façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit. Il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Ne soyons pas si difficiles. Les plus accommodants, ce sont les plus habiles. On hasarde de perdre en voulant trop gagner. Gardez-vous de rien dédaigner, surtout quand vous avez à peu près votre compte. Bien des gens y sont pris. Ce n'est pas au héron que je parle. Écoutez, humain, un autre conte. Vous verrez que chez vous, j'ai puisé ces leçons. Il y a le ciel, le soleil, la mer, il y a le Cicada and the ant. Cicada having sung her song all summer long, found herself without a crown, where winter winds had Ils come. ont chanté tous les Not a scrap was there to find, of fly or earth or any kind. un seul petit morceau chaude. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Il y a Hungry, she ran off to cry to neighbor aunt and specify, asking for a loan of grits. Well, no hasty laundry is done. And what did you do when it was hot? She went Faisiez-vous on autant? to To all comers, night and day, I sang. I hope you don't mind. Yes! The cicada and the ant. La cigale et la fourmi. Le soleil allongé sur la plage, les cheveux dans les yeux et le nez dans le sable. On est bien tous les deux, c'est l'été, les vacances. Oh mon Dieu, quelle chance! Il y a le ciel, le soleil. Il y a le ciel,
chantant le ciel, Le soleil. en chantant le ciel. Oh. Non. Nous nous retrouvons et le soir. Je vous paierai. Avant l'autre foi d'animal, intérêt et principal. Le ciel, le soleil et la mer. Nous aurons le ciel, le soleil et la mer. Nous aurons le ciel, le soleil. Et que faisiez-vous au temps chaud, hein? Nuit et jour, au tout venant je chantais, ne vous déplaise. Oh, vous chantiez. J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Eh bien, dansez. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche, de vermisseau. Elle alla crier famine. Chez qui? Chez la fourmi, sa voisine. La priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, me dit-elle. Avant l'autre foi d'animal, intérêt et principal. La fourmi n'est pas prêteuse. Eh non, non, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, hein? Dit-elle à cette emprunteuse. Oh, nuit et jour, au tout venant je chantais, ne vous déplaise. Ah, vous chantiez. Eh, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Eh bien, dansez maintenant. Ouh, dansez maintenant. Eh bien, dansez maintenant. Eh bien, dansez maintenant. Un pont muet. Un pont muet. Un jet. Un pont muet. Un jet prit son plumage, puis se l'accommoda, parmi d'autres pans, tout fier se panada. Oui, se panada, croyant être un beau personnage. Quelqu'un le reconnut. Il se vit berner, siffler, moquer, jouer et par messieurs les pans plumés d'étranges sortes. Même vers ses pareils s'étant réfugié, il fut par eux mis à la porte. Il est assez de jet, à 2 pieds comme lui, qui se part souvent des dépouilles d'autrui et que l'on nomme plagiaire. Je m'en tais et ne veux leur causer nulle envie. Ce ne sont pas là mes affaires. Yes. Maître!
Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui donne à peu près ce langage. Bonjour, monsieur du Corbeau. Que vous êtes joli. Comment dire que vous me semblez beau. Comment dire si votre ramage se rapporte. Si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix. Le phénix, comment dire, des hôtes de faible hauteur. Comment dire? Et pour montrer sa belle voix, ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit: mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus.